undankeppni Evrópumótsins í fótbolta sem framfyrir Finnlandi eftir 2 ár er hafin. Íslenska kvennalandsliðið tapaði fyrir Slóveníu í undankeppni Evrópumótsins. Frammistaðan í heilsinni í dag var ekki nógu góð. Þau komist áfram að því að vera fasta fyrir og vera með kraftinu. Ég vil að þetta eftir sem verðast af öllum liðum að vera í þessu liði og það er skemmtilegast. Fólk er að æfa á bilinu 7-10 sinnum í viku og það er virkilega að fórna öðrum hlutum fyrir þetta. Það er eins og ég er þessi fresta mínu sérnámi í læknisfræðinni af því að maður vill virkilega vera hluti að þessari heild og ná árangri og komast á úrslitakeppni eða Evrópukeppni. Það er enginn í þeirra lið sem kemst í lið hjá okkur. Við ætlum bara að standa okkur. Við ætlum að spila háu tempói, leggja allt sem við getum, allt sem við eigum í þennan leik. Þetta er svona leik sem við búin að bíða eftir bara frá því að byrja að æfa fótboltaferli. Mér starfið kannski fæst svolítið í því að fá þær til að trúa hvað þær eru góðar fólk og þær eru ansi góðar. Þeir eru íslenskar aðstæður, íslenskt veður, íslenskur völlur, íslenskir áhorfendur og þetta verður íslenskur sigur. Leikmaður þá vill alltaf fara lengra og lengra og lengra og alltaf að leita eftir þessu stórkostlega og þessu sem á ekki vera hægt.